الحمد لله أولا، وأشهد أن لا إله إلا الله ثانيا، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله ثالثا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم رابعا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته تارة أخرى. Wala sitti ke dun konun cu kuɲi sere wo sere ga sitti ŋa ma digamun ga jofene ŋa farankanta sitti ke. Sere su ga association ke noxondi, walla an ga nta hari association ke noxondi, digamun ga jofene ŋa, fatawunu ku do darsunu ku, o dan kuɲi tan toxonda ɲammu. A do an ga alihala be do dan kuɲi ta. O da Alla ɲago da gada jalla fi ulahu tangaye no suturo a do nowoye. Tunan bire ke Alla ga nane wondo da gada nale har no lagani sirondi. Lenki sibiti jimini hanan tampillon do ɲeru. Hijiriya nga 1444. On na famu de, a ga gemu le 2 février 2019, o ga Dakar noxondi, o kiɲe soxoba ke ya. Fajiri nga xilli, kembere warno Dakar noxondi. O ga Madina noxondi, rue 1, angle 12, Madina. O ga taxu tampille ke siwo jabinden kamma xo ladan moxo. O billa garno ke siwo jabinden di. Gangunde be o ga da waraxay, o na ga tallan cimmandi. Bo jama kenan ga ba. Yogono wujunu kunte kiɲine soro kuy dome. Warawa hoy go konno a na dalla, a na waxu yogoy. Amma hari kesiyonu ku, gabe watini mi kesiyen jabinden mugu, a na kula ken jabinan dalla. O na yille ga tallan cimmandini, na ɲille ga faqilun tallan ɲankandini, na ɲille ga gangunu, na ɲille ga xilli, na ɲille ga darondini tayi, nanti conférence be o ga daragana a no se kubito su. Nanti Dakaro Kolobani, Kaseri Samba Jeri Jallo ani ba. Kolobani gendarmerie ka ke no ke net. O ga ti muhadara be o maxa le 3 février 2019. Alla da kiɲandi. Alla an ganda kudura a tinto. Xumbane. 13 heures pile, o me ɲi dono. 13 heures demi, a ga ta, an kama nga tarde moxo moxo. 14 heures nga dan jama tan, an ga ɲini xoben da sanke ɲoppa. O da suxire lew, sere wo sere go association ke noxondi, manga sitti ke noxondi, i go ɲagananga, yaxare ɲagananga, lemine xirise, an da lalloba, an da lammaroba, walla hari be ganta sitti ke Sénégal ɲagananga, surtout benu ga Dakar noxondi, o da xa xiri, o na Alla ɲago da xa da xalasiye gollundi, a do golle ke siren dangi jamu do xeeri wasali. O ga hillandi be konno lenki question nu jabinden kan. Ke question ta hamanten da question yogo jabi, docteur Kumani a tinna ɲinda non payi honne de. Da ta gada axi kebeti, i da a wanna murati kemmaxa, i di kagu ɲaxare mundu. Kagu ɲaxare kebe kotangani kenna farla ɲani. I ganta jofene. Yaxun tundu i raga. I jofe ke yaxare mbane. I wa, i keda kencu watu nanta kota fe. An ga toda jabi, o kuda ko nanti ken golle haramun ke ɲani, telengon ta ku he, toɲangun de ɲani. O do diga mun caxa kamma, diga toron dinna, nkawana yara kunne korosi honne. Surtout, a ti surtout nga ti a haramun denni. I ke maxa, on kawana korosi, est-ce que ke harami 100%? Bawo yigo lahi xanuye ɲa bakka duwa. C'est vrai, yaxare ke ya kotani, xa lo juru ɲanano. Yaxuranta ɲanai, aranta jofenai. An daga xanuye mbogu di ti ke kara bane. A ta daga igon na turun dabari yaxarun cuna xa urbane noxondi. A do kena kafi, a do kena kafi, a da hadise mbagandi Bukhari. Bon, wallahu a'la wa a'lam, a ton xawana korosi na barke kama nke, nda dangani nke ke, a ɲi nke maxa. Yaxare ke gana hari ɲaga farlandi a ya kotanken. Nke ke, nda suma xadi nke ke ngara ke ke mbugu. Bon, nke den kallun kon duguto. Nanda mugu haqe woy. A ci la semi, jagana. An do docteur Gumay nangi munaqasha. A gana munaqasha ho, hoy. An ke ɲana, an ke nda ken cu kallun kon no, a ken da texunu. Nda jabuwa. Ngalli gombe. Hari ke ga wuci mine. Maymuna nda ke mo nan londi. Maymuna ga bali, bali, bali. An kina wa kammani, ni nga takke ke mo nda meri kunu. A ke ta sagu diga munu, ngalli go ɲani, an koti nga tuwa ko nga d'accord, mais ɲan kasa yi kalla ko nga windana. Yo, nke ke nda dangina, ni nke ke maxa ko yaxare ke ya kotangani. Yaxare ke ya kotangani a ga farlandi. Nke maxa ya haqqe. Xo na haqqe ke wutu maxa na kini sere tana yi, ɲaxen bayi ran xunne. A ken ti xo na wuye ke bayi a banŋe, nan daga wuyi kitere banŋe. Ke ɲa ni bone. Xa nan xanuyen ke nangindi, awa, n dara, ok. N ti xo ga na ke holla xenŋuɲi, n ke wo yogonu tu. N ga kallu ngoro yogonu tu. Hari n ga ma toxo ko, hari n ga ma jammu ko. Ya hari bita ke masiyala, n ke ke ɲonke ke xoni ke, honne wa hinni di, n ke yonkinde. Xa toxo soro n ke ma dunŋe de. N ke ke hari n pay ke taxura be kundu. Ho wi ɲonkinde siri nanti honu. A na yaxare ɲa kotanni. A na mugu de, a ya kotanni lenki wuro. A kitten xawa jindi, kine lanta sa xadayi. Kine ke xa hajun ŋa yaxun ŋa. An daga yaxun dabari a tey nembanŋe. Xo n ga ra ko moxo be, a ga na ɲi ga na gemadi. Xa na ɲi ga ma gemadi, man xa ni a ga na boga sera, man xa nga ɲaana. Dugo soro n dara, o maxa man xa ke ke bayi, soro n ga man xa nga do higa be a na ma harami. Yo, nanti ke ke n daga, docteur xunni haq toxo, Saudi ngarlemma xunni haq toxo, Kuwaiti ngarlemma xunni haq toxo, sikka xote, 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 xote ŋi maxa yere, nanti ke daga. Ke ta ke hari bi tandara ŋani, o na jongi, Alla ga na ru, na continue a bahafu ŋa. Wa thalithu, o ga axi sikkandi be, o ga hi sikkandi be konno question nu jaabinden kane. O da axi yogo fatiyen kita ti Gambi, i na ti Ba Jena Saxo. Nan bogo Gambi Kulari Demba Ɲuma. A fati sibiti danginte ke sere kunda London kono. Alla ga na hinne ke axiya. Na xabara ɲuruwa, na sakken nondi. A kagu ɲaxaru kusu lew, i wa sitti ke. O ga da karta wunde ŋe Gambi, xarambanta saxa tugunde, na kagu ɲaxari mbane. Karta nu ga daga Gambi, i wa kahini sere hananu benu ga da ke wutu. Silamaxun cuni, a ri bane. Silami ga na bone kita, soxonda kita. Silami ga na xeeri ga soxonda, surtout silami be ga n terinkana, ken dan xanuwa. Silami be ga n bindi, o du wa kagu ɲaxaru kuda, o du wa fure ke da hina, o du wa kularu sudanga ni lew, ke saxo yigo Alla ga na nema. A saxura na murondi, malaika hinnano, Alla ga na ri kitanno walle, duna ay kunnu a Cheikh. Manda wuron toxo, walla manda kiyen toxo sillan teringa. شأن المنيات شأن للورى عمما، ما حيلة للورى في الموت من هرب. Sillan golle gare ko Cheikh. أين أبو البشر مات قبل من أجله؟ أين الرسول النبي والرسل والصحب؟ لا إله إلا الله. وصار والدنا محمد نهجهم، وقد نحى نحوهم بالعلم والأدب. مستفعل فاعل، مستفعل فاعل، مستفعل فاعل، مستفعل فاعل. Alla ga na saxo yigo nema. والرابع. Wa katin hina ga tandi be axinu. Question nu jaabinden kane. Muhammadu Sise, sere be nu ga da ni an ga tuke o hama, o da simo da koyene ɲo ga hama question ku jaabini. Go ga na ko na ga na moxo be. Ke fatawa danginde. Ni kenya sabu yikuna Sise numéro ke. Message ni yogonu dalli gari, n ga ni télécharger, n ga daga ni télécharger, i ma dunŋe télécharger, i bloqué. Numéro ke, a question ko xadi wara Sise ŋa, question kabi ma tammu, na wutu le 25 décembre, na daga wara le 26 janvier. Sere be ga di question ŋa na Muhammadu Sise kuna ga, question nu tamme haqqe yani, xa kundi wara ke ŋa, a ga di warin xayi, xa n ga hama fatawa ke debarini, n ga daga ni télécharger, i ma dunŋe télécharger ne, a ga na yiri xeyini, ku do xumane xa maxa daga ti a dalla, o do question xeyi, o ko jaabi. الخامس, o ga hi karagandi be konno, a xeyi go a ti remme a ma sahande, remme ma sahande ɲani gella na sare, a ma hari kurumu. I da sitti ke dun konun cuɲaga law, ma Alla na du remme ke malla wa kunu saha. O da Alla ɲaga. Sage sitti ke dun konun cuɲaga law. Ke dan ke remme Alla ga na sahane ŋa da. Duna bi den ko tan ni Cheikh. Remme kuti yonki. Seringa mo ko remme ɲan koto be suwe law. Kenga he, kenga ma ɲaga. A na ɲa menu mo gon kundi. Xa remme ŋamma. Honu remme anda ke wari. An baga remme ncara. A ta ma hari kurumu are. Sakana tero indo Alla maxa jalla wa ala. Alla ga na saɲa lemmen nangane. Watunto benu ga Alla maxa gi sanini lenge. Alla ga na lemmen kaya. Alla ga na lemmen terelle. وكن لطيفا به في كل نازلة. لطفا جميلا به الأهوال تنحسر. Alla woni kammun ŋa ser. Alla ho subhanahu wa ta'ala ga na pare kibe ɲaana ke ɲaana. Ay na lemmen girindi, na lemmen cigendi. Ay na lemmen terendi. No da gare muntaŋa. والهم عن كل ما أبغيه أشغلني، وقد أتى خادعا والقلب منكسر. Honu munga may kombo no ni er. Jinnan na tengiya. Honu mullantani ngamunu. Honu mu manga yere gani wanke. Anni aw maga taxunu kunnu nga taranta hora. Wala ke su beri Alla i kammun no ŋeɲan kama. وقد أتينا ذنوبا لا عداد لها، لكن عفوك لا تبقي ولا تذر. Honu wallu ma kasunga la ilaha illallah. Wa kasunga baka kamira tu agunga Alla maxa. Alla ga na gare mun jaga katta ga jalla fi ula. Honu re mun ŋuriya intira ga to. Alla ga na mun jaga ni katta ga. وكن لطيفا بهم في كل نازلة، لطفا جميلا به الأهوال تنحسر. Aga go amen ŋa yaxare tana. Kine ɲa ŋo pere. I da kine ɲa o pere sondome. Kine ke jigirin kuti siri birendi. A da wojo ŋara a yaxare ke. Dige ke gello gada me wari a hayi. O gama me wari ga a hayi. Ke de yan koti maxa yira me. Maxa kini sere o sere. Allahu akbar, sher. A ɲa kanna ho game. Ani xeerin na bogani. Yugo ha siki kundu a yonkin cahante anta hari dol parani wutu. Arwa kalla humbay. Opération ke maxa marasa. Nan bida butte ŋo pere. Amma sida o pere ya. Bonen ken ni ganti butte ɲeme oranta gemmay. Aha. Danger ba yiran xunne. Soron condu muyidi o pere na pili lidi. Sino tammido halle. Ida bira. O da ɲalla ɲaga jalla fi ula. Alla be ga da ke watte daga na dugoton huwa yingay. Butte ke ga maxa bono ga yingay na o pere. An bogu opération kedi. O dan pinto Alla maxa jalla wa ala. Alla ga na mbutten cagi ma walle. Alla ga na saha ɲaŋan an dan ke wuye. Arna hara an dan gani sowenga. An dan ke karuye. Arna hara an dan gani kiyeno taxenga la ilaha illallah. An dan ɲaxana me walla insha Allah. An ga lemmen xorondini insha Allah. O na toxo Alla maxa. وكن لطيفا به في كل نازلة، لطفا جميلا به الأهوال تنحسر. والثالث. O ga hitumundi be konno kesi yonu jabinden kane xana yam poma ko cendara de. Wa rinno haba yigondo giri sendo garanka xore. Ibrahima Kalloga. I na ti Kola Kalloga. Mbogu Mali. Xaɲaga Keremis. Allahu akbar. Alla kitay na lo jura xojendi. Juma ŋuro ke, o da da wuyi me kamma xoje ɲa. A kiɲene le, a daga lu illi alxamisan joxoba, nta da na wara ne le. Ŋarne bogu yaxarin xase, bo yaxarin xase ke ziyara ke nda sigindi ya koye su taban. Nanga ba déplacement dabarni kattay, karambalin koto ko wa talibo nganta xaranga koto beno. Nda karaba, ndaga araba, ke fatawa hamante be kundu nga da bagandi, nda wutu o kaɲa, Demba Kunda, ma ko wata, kembire, ŋa yaxarin xase maxano, nda maxari soxoba linelle, alxamisan nelle, na bugunda na gemu. O da Kalloga yi golli, masha Allah, wala quwwata illa billah. Xortiye moxonda, nge xorsinten ni kata conférence key, a ken xa halle o futunu, o da xano da na hari bito ɲame kamma, a na la xadu xannu tu kata hadama xo ngana siti ke kuɲi nan duyida, ballo ga makori me, Dakar dan ke muhadara o da gallani gemmoy, xa ke ta folomanin ne, an ba soxa huwa. Folomanin ne, an ba soxa huwa. A ti kuɲin ne, o na jofanda ga susu lew, sittingol ɲangano, teringandano, kesi o litindano, i da su kuɲi, i da su xandi, i da su mama, i duwa su da, o gana tara Kalloga ndo baraje. Alla gano dan koy may xadi, xanuyen cuxen panni ke anta ŋutu, ga xempe serenga mi son kandi, tuga donunga Alla maxa jalla fi ula. Kebire axnu kiro, o dar kere kere hin katta, kere ke katta, kisuno geda. Su'alu li awwal, kisu hana be ga yaran kunnati, a xiɲani, ama sahante ɲa. Watte kene kilu ɲa. A gana, watte ke gana kotey, ah, aranda digamu. Aranda digamu ade. Abaka sorondi yata. Kita i fay jarne debe yogo wa. I da jarandana i ga xibaare mugu, ken jarandana ŋa i daga na banŋe. Benday tella banŋe ya kaman na dolo ɲa xobono an ga hallanay. Dolo ɲa ni tan. I na ke ɲa xobono i ga hallanay, i ke ti maxa ken dabari. No, i ti fonte ken ŋa. Amma xurisindi a da hay baane. Dolo ɲa ni tana xobono a hallay. I di haga da me hutu ke ay. I ti na wara na ke sembe ro. Al jawab. Na tan na jaabi awwalan. O ga ho hana be kono, نسأل الله لأخيك الشفاء العاجل. O na Alla ɲaaga an ŋa axi ke da. Alla ga na sahani ŋa da, joye kitte kamma. A do wo tunte su ga silami yinde Alla ga na sahani wa sahani. Ga ina ni be kono, هذا الذي ذكره السائل لا يجوز. An bagara ke be tirindi kundu an ta dagana. Sere na dono xobo, a da nda katta jarandana ŋa, nan ta ni jara an ta dagana. لأنه لا يخلو من أمرين. Bo dolo ke xobonde katta jarandana ke, an ta wasi na a ɲini hinu hilli banu mbeya. إما أن يكون يدفع الخمر للمريض دواء له، فهذا لا يجوز. للحديث: إن الله لم يجعل شفاء أمتي فيما حرم عليهم. Dolo ke xobo a da n daga jarandana banŋe, moxonu hilli bane kotiya hay. Imma a hay dolo ke a dabarni sahare a ga kinni watunte key, ke ɲa gane ke mbaramunte ɲani. Annabi ɲimme ɲabe Alla, haga da hoho haramu i ummatonu ku maxa jara donte kendi. Dolo an ta dagana, sere ga minni, ti jarande. والأمر الثاني, hi hilali be ga yiran kunne. أن يكون الخمر أجرته. Walla ken ga n dayiga, dolo ke be kundu an da ga dagana kattay. An ta dangirante ke jarana tay. Xa a ken tuga don ni dolo ke ay. Ke ga n ta dagana xadi. Bawo no gam baga da de ma Alla kute ɲa kama dolo min nem baramunte ɲa. Sere ga na dolo xobo na halla sere, an da kaman de ma. Alla to maxa me de ma haramen kamma. قال تعالى: ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Xa maxa me de ma junubun do a xonna xon kamma. Ken bire ke ta dolo ke be, dolo be di jare hoy. Aranta sahana lo, nu da waru tuwano ku da den ngendi sere na dolo mini dingira ba. Ko xotte nga na sigi sere be xorendi. A kor dangin. I ti dolon baane yan katta dangindini. A na dolon ni suruba kudo xotte ken dangi a maxa kara. Fiqhi ngumun ti yeren kunne honda xallu jaabi إلا لغصة. A ga nta xandun padande da. A ga da ke noxu hutu dolo sahare he. Bo ho na haramunte ɲani. Wala awa su'alu thani, ke so hillande ɲa hayaran kunne. هو مريض وعرف أنه ساحره أحد. A ti xalinte ɲani xa xuri da katti nan de sere ɲandi korte. Ko daru nga ta gara ken kota fatawa hamante ke. Nga ta gara ke gare be tidi kitten caga kamma katti. Nanti golle ɲani, i ke nde ɲandi korte. Ke ga hay kemme ɲa ko no xadi de. I wotunte ɲani a xuri da katti nanti di korte ya. A wada gara i gana kaman korte ba. Bo Alla yimme an da lo Qur'an ko nga Nahli soran karra. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. Alla da ni xa gane tambutu yene, xa da xa tambontu ga i gara kebe dabara ga yi, xa da kemme ɲa dabari, xa gana sabari, a yan pasa xa da. Ke di ki korte ya. Korte tuga do korte, a daga ba. الجواب jaabe, نسأل الله له الشفاء العاجل. O du wanda Alla na sahani nga ndahina. Annan ca, annan ca ga moxon, ke ɲa mbasu ke su wa thaniya, nga hillani be konno. An ta daga. Sere ga na sere korte. An ga saxe katina nda dan korte, anan dan xana tugati korte an ta daga. Sabunu hijira, sabu hana السحر حرام. Korten paramunte ɲani, kafira ku ɲani. An daga serna korte dabari. عفوا. والأمر الثاني. I hillandi be a ga nta dagana, an na tambon tugati korte. An ga da a kebe ko sasa kundu nanti Alla ti xa gane tambutu gene, xa tambutu ge ti ga da kebe dabari xay kemme. Alla korte ke haqqen kan kene ron kunne ba. Arda ke kene. المثلية هنا متعذر. Korte haqqe, kolla wa ken xenjene. A ga dan korte ti korte mbakke be, Alla wa ken xenjene. An ta dagana. Sere ga na sere kari, o na karniya. Xa korten be, xallu jaabi hoye noxondi. Sane noxondi, sane, kane. A ti وقتل بما قتل به. Sere be ga na seren kari, an ga do sariya laxe, be ga na seren kari, o na karniya, xallu ta ga da seren kari ti moxo be, o na xa karne ti ke moxo, ولو نارا, Hara gana a gara sere ɲa wutu na biranten bi, o na xa wutu a na biranten ɲa ragana bi. A gana gide ɲa wutu na sere ɲin kollan teppi. A tuga do gide na wutu an kollan na teppi. A gana mara ɲa katay, a tuga do na mara han katay. A gana ya sere yontorno jinni na daga na yolandi. A tuga do o na yontorno ji basu kuwa te kundu. Alla kuti hetu kuwa, kabari qallu jabi illa bi khamrin wa liwat. A ganta dolo. A gana dolo ɲa miɲindi sere ŋa ma kama ŋa kara. Xo gana dolo miɲin na iba. Ay, o ndara barani. Wa liwatin. A do lutigan ka. A gana saxu do sere batte ŋa na forcé. Na lutigan ka xun dabari ma kama ŋa kalla. O xa gana ɲa karno kuna karni a to kunda ci o na tugati lutigan ka xo. Bo ken param wa sihirin qallu jabi a do korte. Hada huwa mahallu shahid. Mbaji mbayi ran kunde. Qallu ke digame. Ke haga dan ke so ɲabe. Qallu jabi korte ɲa ganani an daragana. Wa ma yatulu, a do karamoxon dambe be ga dallana. A gana seren kari karamoxon dambe be ga dallana. O ku gana karni. O ku na karni ta karamoxo be ga ragana ta. Na ragana ti fondi masala xo wala seren ɲa ragana yetu. Ama ji kinai, ama daqqu kinai, ama ji kinai, ama ille kinai, ma dulle nga karni. An ga du ke kaman dalla yonkin ba ken tampiyen, o ku gana karno kumba ken dabari, o ku na kari batte ni tantuma. A ti wa hali wa summu, aw yajtahidu fi qadrihi qawlan. Yala sere gana posine kini sere. Posine ke xa kinden na kunnu ɲa ba, o ti ɲa o maxa posine kini o na karita, walla mo na duruxo tono, mo na posine ke haqqen tunu, o na miɲinda a na kara, digamu hilli wa kedi, majhabin kusunda. Xa gana ke hutu korten ke, ay, an daragana nga, a do xadi, an na tunu kam moxo mihina, nanta dan korte. Gelli haranga na to, an geda simma golle sunta sangunda, an gada aya ke be gara kundu, aya ke lagaru, Alla ga ti wala in sabartum la huwa khairul lissabirin. Xa gana muɲi, xa gana sabari, sabari ke an pasa gada. Wa su'alu thalithu, tirni sikkandi ɲa hayrati sonin kara, yaxaren gana sare gana duwanŋe ga tin, anti kad, alhamdulillah, kadi sare. Noxo tema tare, tare baga. Sare anda tare, tare baga. A ti ke soninkan duwanŋe kori ke a wure tumu. Ke wallahu a'lam, ke wure tuwinde ɲaɲi de. Toxon kadi. Ama complication nday wo tare, tare. Soninkon na konno ɲaxaliye ɲa, xibare be angaro, fi kanunte anga bugadi. Tora suga maxa ngira tare, tare ko ɲini kundu ɲa. Noxo wutte ma tare, tare baga. Sare anda tare, tare baga. Wallahi. Ngana mu ko kallu ngara wa haguba. Parce que limaza, noxo wutte dansen ta day. Yaxare ngana yaxini. Ma noxon ta wutini yaxun palle, tiga xusiyen palle. Ken be ci danse yo, nanti tare, tare. Yaxi ti kati yaxi. Ah, kati wori jaxe. Ay, dansen ta no ngani yo. Xa sere be ga toxo jalandi a gabe. I ga na sere be o pere jalandi sare ra a gabe. Donc, Alla gana lemmen no sare nan bogu medi sare bire opération ma ɲa. Walla hari opération ɲimme ɲane. Ho birande mbogu, ho birande ndi tare, tare ya hay. Parce que a haga ɲi xibare yayi, a ra toxo kendi, yani a ra wa kallay. A ga bogay keta a ɲa tare, tare. Ke yani ga tini, noxo wutte ma tare, tare baga. Sare anda tare, tare baga digame ke wure hay ke. Wa su'alu rabi'u, ke su na tan di ɲame nan kunne. Matat an zawjin wa ummin wa akhin li ummin wa akhin shaqiq wa tarikatu 1,030,000 baqara wa 40 sha. Yaxare ɲan fati, a di kina toxo, a di ma toxo, a da axigu bane toxo, a da na saxe inda habe, i na ti axi lummi, a da axigu bane toxo, a da ga saxe habe, a ga do hobe toxo million, xalisi hunje, a do tanji keben xullen na, a do tannaxate tammi se ke taxandini kamo aljawab. O na tanda jabe, rahimahullahu rahmatan wasi'atan wa jami'a mautana, Alla gana hinne ke yaxare. A do silami huruncu lew ti Alla hinnen do, Alla baraken do, Alla wa thaniya, o ga hillandi be konno, kudo xeye ke taxandi moxon nan ne o, nanu ku hay gagene ya. Xana nanu ku gagana ro tammi suku. Xani xalisunun kafu me, kembire xana ri ka ho geye ke xana taxandi. Walla xa hari xa ga may gagay, me xadi qima ke, nanu ku wala rim pakke ke jonko wani. Xa gani soro ga xadi kumpa junga na buru kuwa. Kunna na buru kutu, xa kuturun na, kuturun na xalisi ke wutu, sulhun killen kamma, hoho ndey. En tout cas, xalisu wala ri ɲa daga na lew, nanu ku wala ri mpakke, tammi so wala ri mpakke, xana kahume, xana kahumini ye koy, na bure ke sakka sado tummiya. Kinin na taxande ŋutuwa. Bon, li adami wujud al far'i. Bon, lemmen dayre, Kinana taxande ŋuto sikko. Sikko ma toxo, axilummi kena bane wutu. Axilummi a yugu ma yaxari ma bane ganani. A do sere wa me ɲi xeye noxondi kella ga bagandini. A na naburen taxandi tumundi ɲa wutu. An doro ŋinne. A kembire kita, masha Allah, wotanda kine sikko. Axilumminda, mani me wutu, a da bane wutu. Kuma ɲana xato, saxena bane wutu. Li wujudi adadin min al ikhwa, bo axilun kuno bane. Si saxe xen noxondi axinu ngana hillo baga ma ken kamma. A na buren taxandi tumundi ɲa wutu xurati, fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudusu. An doro ŋa diya. Kembire keta kine da sikko wutu. Axilumminda bane wutu. Saxe da bane wutu. Kumba ga ɲa karago. A toxo bane. Axi saxixe na wutu ta'siban. A do axi kebe ga saxe habe ken na wutu. La saban killen kamma. Wa su'alul khamisu. Keni keso karagandi ɲa. Takhasamat ummuhu ma'a darratiha. Fa amarat darratu, na'am. Takhasamat ummuhu ma'a darratiha. A ti i ma do i teynen, i ma di teynen ɲa ngaja. I ma, a di saxa tugunne ɲa ngaja. I saxa tugunne ke xusa ti ha abadan ŋani. I ga kebe muruna maxa, ke yaxare toran na bogiya. Ke yaxare toran bogiya de, here ɲa jewoye kitte kamma, ke yaxare toran na bogiya. Papan xa xusa yaxare ŋara. Yaxare nda kati kan. Ha, kiɲi kan i kawunu, ko yaxare ke gin, i ma gida ɲugu, i ti mokku. Arnde xare baga, arnde xare ke walla. Serina yaxare wara i te nenda. Ko wala na kemme wara. Ayi de kata kanga. I ga ke konno habe nga yaxare ke walla kemme habe ke na France ya. Hi halle habe ke gari peyinga, o bangere, i da taxu ɲi nan diga Amada, Amadu ɲa tan, a ni roxi kanga. Habe nda a ni roxi kanga, i da wara i ti, i ya honi ya, i da wara. A di te ndiga da ketaba, a di mege yaxun ka senni kiyama, i ti da wara. A ganti walla i tranquille nga. Awa ne ga nun tanga da wara, anta da ka kake di. Dingira tage nara kake di a ga ɲina. Ke yaxare ni a ɲaxarin pana. Ken dalle muncu sar. Na ken batara ngara kunu ken xa gemme kammo. Leɲugo kete kete hegati ndirndi ke ɲigan xa bakati kille be. Al jawabu na tanda jabe. Nas'alullah an yarfa al hamma wal ghamma an ummikum. Da Allah ɲaga Allah gana hammi no ghammi muga gama kamma. Diminna gore, toxi gore. Te ne ka hu yaxarenga. Ke wase buttu mi do hammi do hammi. Terengon taxu gama ɲa kunna ga gadi. Ke wase diminna do hammi. Nan kusari angara. A na ɲi surtout har tonŋu ɲa gana ɲa, har tonŋu ɲa gana a maxa de. An ɲa gono ante ne keda hammi. Surtout a gana ɲi tonŋu ganta maxa. Ma to tonŋu nda mba maxa de. Nke hay diga moyene gada nga kon. Na yaxare ngara di teyinde ngana gajana wara. A toxinte ɲani. O da Allah ɲaga Allah na ma butte mura. Allah nan ka won ko ga baraji xeeri. I sigi gida ɲigun cigiranga amma da. Gida ɲigun nan xawa ke ya dabarni gana giri. Ke yaxare hay kundu hari Allah ga maxa kita ga ille kata yaxu key. Hari Allah ga maxa kita ga toxo kake di. A butte mure kara yego. Kine kira tunandi soronŋay. A da tunandi wulle heti. A da tunandi sere heti xabila gandey. Ndi yaxaru ɲa hay ke men dorandi. Gida ɲigu, ane ka haka gida ɲigu. Yugo kun ta xibare ke miya muku. Anna yugo mu he, ada koni ke, way. Afrique xibaru yugo anna ɲana kammo kunati ko. Bon, nke c'est pas la peine, hein. Dan daga bombe, ada na me fam. Andro ngal. Ti c'est pas la peine. Ana la peine ke ngano, ba le ɲaxare ga heti. Ha banu ngane lem ɲaxarun kuyi, ga gida ɲigun taxu. Awreni maniya. O gan taxu mane xani. Ama famo. Wa thaniya, ga hilande be konno in kana al amru kama dhakarti. Kama dhakarta, an ga da ko moxo be nan tamba ba damma wara ke moxo wa kamma kundu a ga na i su. Papa maxa wa ken dabarne. A maxa wa ken dabar. A ga na i kundu a ga na i. Hoto na sunto nan daro te ne ke gaja. Te nen dana ngani ke ga ne toran bogenga. A ko sama man kollon ta ga yimendi. Papa nga, il n'est pas bien fait. Golle ma ke mo. Ke moxo ndambe kundu. A na xonnaxu, a na xonnaxu ɲa sabunu xa da xa ma tugunere mukuna. Awa saxiraxun do gaccen do horoman bakka xa habadi kallunu kuna xa. An ga na ɲaxe ŋara i tey nenda, ke ɲaxare soro, an ɲimme ɲimi day kutandi ma laxara kota. Awa xonnaxu ŋa laxa kundo xa ma tugunne ke naxa. Lemmu ŋa na tunanto haba, a do ma wara. A sabunne ko saxa tugunne ya. Saxa tugunne ke ŋurdu njalli de. A nan duwa siri, an barajin cumu siri, arna papangu yumputu. Papanŋu yungo ma huti, papanga ni gollon xoro. Nan muka ga yaxaru way ma daga, an ken po ho an daga. Xa keta, o na ɲaana kan moxo, ba ga na wara ke ɲa. A ya honi i yaqqe, xo a ga na ko moxo be, waren ka cina ya maxa, a ga da wara, a ɲi me digamen ta xadi keta. A da to ni ga jaba, a ba ga da wara kundu ba, a ma ti da wara ba, hinu hilli mara sagandi, walla ma na toxo kundu kata Alla ga moxo be ɲaana. Nga sikkandi be konna nga tanka wunu kuti anta bakka kandi. A toxono ɲa hara ga da wara anta bakka kandi, a toxono ɲa. Nga ho be konno kendi. Dingira wa xa maxa ba xa ga da taga xa ma ke da na i papan kon be ga hiti. A ga na i dingira ga nta xa maxa, ngir sima ga da here ɲa ke ɲa hina. An ka wunu ga na ti forosa toxo ka ke diya. Gelli hari ga na katu ken konno. Majiga jira ga tini forosa toxo papan kubendi. A ɲini a xa da xube taga wono, xa xubu taganten ŋa no. Papan ga na ti an daro no xa xube ke di, xa ga mani. Ke ɲa digamen nan ne wonda gi nan da ga na ti an da toxi n kubendi. Gella ga na ni kuna xube ga xa maxa no, xa yimme ga da xa xuben duran taga. Ken peti papan kube, a ga ka wunu tongono, pourquoi ga bakka? Bawo yaxaren kine ga na wara xaso xora xulli. An na xa handan ta xura xendan petu a ta de, a man le muɲayi. Papa nga na ti xa man ta xura kompendi ken no. Digamen ta maxa yere de. Xa xa kunda maxa hutume. Xa ra toxo xa, xa ban, xa do, xa kawru kudana xa. A do deben cire siren kutte. Xa nga ra ko moxo be digame ke ke lingono minna. Kube ga na ga xa maxa. Kube ga na ga nta xa maxa. A hay ni xa kawnu bangiya kata Alla billa ga kunu kube. Wa su'alu salisu, ke yani ke so tumundin. Hal ba'da atiya lahum Soninkara ga tu tammarage. Yaxare, i go ga na yaxaren tammalla ga wo. Xalas, c'est fini, ken yaxare ke ta, a ɲa ŋa ɲaxe ɲa i ba. An da ra ho, ho konno tala honde. Xarawa xonu yendi ga mun konno, xarawa yaxundi ga mun konno, bo tamma nga rage ya. Walla ay har tamma nga rage hutu nga makkati, a garanta moxo yi go konno. Al jawabu jabe. Nga ho hana be konno, har tamma nga na rage, har hutu nga na katiya, o da ken konan xaso, sere di kina maxa ke yaxundi ga me su ko téléphone di. I ma garanti. Tele ho sankoye wadi, tele ho fayiye wadi, tele ho utte, a konti manga tampi. Xanu yendi ga mu yogonu wadi, maxa du ɲanda ɲaxa nga kun kono téléphone. Wa sani nga hinandi be konno, o di mi ke yimme konno ke tamma xibare. Soninko tamma, sariyan pajunna tafunde ɲa. Soninko tamma kiya hay kun maxa yaxu tappe. Soninko haragane ladanu nganta bana, xa intinta siri. Goro hanan na daga. Goro hanan ga na daga, kankari kundanko ɲambugu do waran kile ɲaxare. I na habanun kiri. I na goro ke taxandi. Kankari kundanko ɲambugu do remme ke. Kenni murunde ɲa. Yaxu tappe ma ɲa. Yo anda ke way kundu, duruwan tan maxa ando yaxare ke nan xidi. An pa murunuwa. Yaxu ma tahi hina. I na ken goro a sankini keta do xabilan kuni xa keta. Karin kundanko ɲambugu do, o dan kila ɲaxare fulana. Habanu na meɲi. I na koyi meyi. I na harun cagandi. Xatin bismillah. O da kille ŋara. I ga hati i ga ti xatin bismillah, o da kille ŋara. An taxa telli ga da sere tana ga na ri, hara ga na giri Angola, a do na bure ŋa be ŋari i ga kinne. I ga na kinne su i jambe. Habanu ga na ri ke i na ti xa bismillah, xanda irini xadi. A ga do, masa, a ga do gorondari. I na taw. I na futan pon pakken ko. A ra wa ɲaana i me wutan buge hakke ta koyini. I na yaxun tafu. I na goronun taxandi. I na ti da kati tammallaga. Anda ke tammaraga yi wari de. Ke ha yaxu tappen palasi sariya laxe. Seren ga na yaxaren tammallaga. A ɲeme. A ɲaxe ɲaani. Ho ho daga ndangani. Ando yaxare ke naxa. Masala, ken xa ganta me kamma. Xa ga ne me kamma. Hari masala ma da haba. A daga xa da. An fa, masha Allah, wala quwwata illa billah. Wo yaxuɲi arna la to kalle ga na ɲa kende, a xa na me xene. Yo, hutu kebe ga kuɲini, hutten ni hillo yo, Soninkara. Sariyan ke hutten ni bane ya, yaxaren putte na ɲere. Ado yaxun nabure, yaxun nabure ŋi kara, yaxaren putte ku, kula da, yaxaren putte ke, yaxan ne ŋa na yi, hutten pakke ke yani, yaxaren xore, hutten pakke ke yani, yaxun ta sahana ma ke na ɲa, amma Soninko ŋa tini huttu katte, kendo tammara ya ke ganta bana, i na kenda barni, xa da tammallaga, keta ke yaxare ne ŋa ɲaxe ŋa, golle ɲeme lew, an ga na ri, liroti yaxare ke, i na ti ma xa daga modi mbange, I na huttun katu. Ke huttu kate be kundanga mukku. Ke ranta yaxare loyen kabana. Madama tamma ngarage tafunden dabari. Ke ranta yaxare loyen kabana. والسؤال السابع, ke so ɲarundu ɲani ke, إذا شك الإنسان أن بأولاده سحرا. Sere ga na sikka nanti korte ɲaniya. Watte ya na yi, a ga na sikka nanti watte be giya, walla i di renmu watte be giya, korte ɲani. A katta mani ga dabarini, kudo a ga sellene, a ga yanqana kelli ke, الجواب jaabe. A ga katta ho hana be dabarini, kudo a mungu do ke xibare an celle, a na bogi yimme ŋa nanti korten diya. A da to kammo nanti korte ɲani. Solution hana mbay ke ay. A na bogi yimme ŋa pew, nanti sere ɲandi korte, an dagi haju. Gella ga ma katu ken dabarini, a na duwa ŋun dabari. A na duwa. Soxuban duwa ŋun ŋa di, nellun duwa ŋun ŋa di, sadaqinde, Qur'ana xaranŋe ŋa bonde, farlan salluni dumandi, na Allah hinko ŋa lagana dumandi, na sadaqa mbagandi, ku wa na seren tangana korte ŋa na ɲi a ga n fate. A ga na ɲi xa ga na korte ke noxu wari, xa ga na noxu ndu, xa na bagandi, xa na loxoso, a ɲeme salali nday, walali nday. Sere gabe gabe wacini watti gabe korte, a ni pakkille mehe watti a ɲi tagal. والسؤال الثامن, ke su yo segundi ɲani ke, لم يكن بينها وبين زوجها شيء. Ho ho ma ɲi di kina na xa ga nta jamu do xeeri. Tay may. A ga nta ke fakkati lagare kundu a ɲi de, i go ɲilla i maxa. I parene a da yaxu, me ga di moxo ŋemuni, tiga xusi bagasu ɲi su parandi, i go nti muru. A ra wa xaso ɲaana ganni, i ɲa murunu, a ɲi murunu, tout va bien. Maintenant, il y a plus ça. An na, a ra wa xaso ro ɲaana un mois, i kiɲene me ta baane ma ta hillo wa. Ken di la sama de. Mi ga tu nanti jaxaru yaxare go a na dome. Yaxarin xoore ɲaani, a kama ɲaxinte ɲaani, a ken no ke ɲaana dome. I da kendu kam moxo, i ga ra kamma téléphone noxo ŋa, a do yaxare ke ga téléphone ŋa, i ga xanuyen digamun konno. I ga junta ŋa ra kamma, a di diga moxon paraw, i ti ayi, maxan digamen paraw, an ga ni kebe konno, i da muguwa. Yo an ken na ke ayi. Yaxa ke a na ŋa balli murnu yaxu. Yaxa ke a na mbammi ga nta xa yaxu. An ken na kitta sella ɲayi. Kono maxa ɲa kan Allah zabari. A ta na ɲa i ma ken fati. I haba mirene. I da kuni haba. Haba ken France ya. I haba yaxare be ga maxano. I haba yaxare ke gira ɲigolle ɲigo ɲaani kina ke. I ga da ko i haba ke nanti kina ro yaxare ɲaana dome. I da to ko yaxunŋa. Yaxare ke a ga da ko habe ga da ko yakkenda. Habe ke yakkenti maxa sehe. I ke, i gira ɲigon lemmen ta ken dabarni. An doro ŋa di, an da harno. Awa i haba tanga na ɲaxu mbagandi, an di ke heti. I go ke dan ke golle di toro ni, toro ni, toro Allah na hakkal. Nuxunu hilli a haga di kaba yaxu ke bagandini sasa. I haba ga tida an ga na ɲaxu mbagandi, an di ken taxay. I perdi ma ken, i ma fati. I maxa perdi haba xay. Bo i haba ga na hari ɲaga birene. Ho ho ga nta xidana. I ma perdi. Ke di kale. A do hillandi be ga do golle yogo tondi kamma. Inta munda i ga i gu gabu. I xo i kinan kontinga gabono. A do yaxini kariya. A do ken bogume. A ri kari ga mo kori ga do i ke go be maxa. I do kenyan to be maxa ma kalle. Al jawabu na tanda jaabe, banga tamma fati. Arna hinnamma. Na yonkin nema, alo silami horenco lew. Nga hinnandi be konna nga da xibaren ko moxo be gelli kundu ɲaga ɲaga na saha. Yes, kella wa ɲaana sabunŋa, i go ngi halle koyini yaqqenŋa, a ga nta xa murunu. Igo ganti yaqqe murunu saxuranga wurondi. A ga xo igu hilli ga me kamma. Sabu du ɲaanayi. A ga na ganta yaxare ke munda lew. I da kina i ganta munda. A kanu yenda moteur ke ya, engine, moteur. Y a pas de moteur. A nta gilli. An ke bay ke pare be su kundu de. Non, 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 ve. Maxa hattampi. Sabu hillandi golla ganta yaxare murunu yaxunŋa kebe kundan pa kon. Ke moxo ga na ɲi no. A ga ho kitta halle. An ke matu harame ɲalli ngonda harame ŋa. An ga ɲaana kebe fayintan kitta nari hamay. Ken nexina man dangi hatta noxon. I ga ti wolo honun xati, lu nexi du doyi. Kebe ni ŋengani anta wasene. An ga seya de, harame ga heti. Maxa da bari meya. Sabu tana be ga ɲaana zabu ŋa, i go nganta kiɲini ya, a ga ni go ki ga masaha. A ga masaha. Arsa ken yaxare ke. Wotte ɲa fay. Walla hammi xote ga na ɲi. A kinu nde yaxu kam. Sabu tana be ga yi, yugo la ga korni yaqqe murunu saxuranŋa. An da mugu de, masha Allah, wala quwwata illa billah. Yaxare ŋa na ga da diminna xote ra di, a xusa tuba ga di pew. Arande, arande, arande ke murunu. O na ga o maxa tarde. Kebe kun nan baga do ke ga na sa su. Ke ro yana sabo ŋa, ke ta xay mena ke hay. An putta ɲaxe, an na ken kuma. An na daga an cembe ɲugudu hange ŋa halle. Wa thalitha. Nga hi sikkandi be konnanda, an baba tugunne yaqqe kebe ga da ke ko nan jangi nan da ke ɲana. A diga mudu an kina ke xay ba. An ko wandi ga mudu an kina ke xay ya, an ɲaqqen na ke moxo go. An taba ɲa an nan jabari lemme. An do kari agunga. Ke diga me ga baka sellenga kam moxo lemme. Maxa ɲa sabari, o kitu noxo mungore. Wandi yaqqe ta an ŋa yiba, an da yiba, an ke baga haybe ke do. Seren ta du xupu. Ke xarin xibare xana rengeti hakkiley. A diga man kine ke xayi ba. À 90%, non. Il n'est pas parlé avec elle. A ma sigi, nke maxa de, a ma sigi saxan jigiran. An ke ɲa hay ke may. Ke hanke may. Kota be ga xolenki. A ma sigi bane, a ga da papan xa, a da papan xa bloqué, papan na maxa diga. An ga tu, kumo na mu maɲa. Wa, rabiyan. Hina ga tandi be nga konno, insha Allah, peut-être o si me maxa, ti, an kine wa golle ke walla xibare ke sanki halle. Bo xibare haybe, man kiɲan babay. Nke sama yugo yugo ya mene, ke hindambe, an ke ga na bugu ta diga ni an ta an ke maxa, ya gum maxa. Ana ba, o si me maxa, insha Allah, an kina walla. Gella ga na ɲi ke tanki na ga ma golle ke wara hari sa, anti problème bay karon pilli ay, anta mundan ki na nun nan gabo. Kadi anta mundan nan perdi an paba. An xa ga nta perjina an paba. Allah ga na dume. Anta perjina an paba. Problème ngem bay an ga tanta mundan ki na nun nan gabo. Ndaga tunga solution be kitana ko nan da nonga. Ba ga na ɲan ki na ga na ga nta chance ne. Ado ke ɲaxare ga toxo do me haramente. An tanke mundunu, an ɲimme an da ko xasu fil, xasu wa dangini, tabane fillo. Nga katta nga la kille be yere, ntatu. Nga na tu na konanda. Nga duwa nga nda Allah ga na hinu laga, ni ne ondanda. Par contre, diga mun ni ma katta an kina kenga, gella ga na go terin kana. O presque ya, fatawa ke ya kiɲene. Ado igo su kebe jarabi ngan kamma. O igo sona nanti yaxaren xibare ke hanŋe yani kempanday. Hara ga nan jeni nga maxa harami. Hara ga naga ga maxa harami. An ke nga te yaxare be susu walla ngi munda. Yire wa dangi nan ken do ke suna. Ken ga me kammo. O ga na kero yin gollo ke da no de mana sil. Yaxanne su ni guncolle nga gillo an ga da wari. Yaxanne su yaxan punce nga haram paro. Yaxare su tere moxo nga haram paro. Yaxare su di ramo nga da me wutu. Yaxare su digan xannen ne manten parampare nga na laga gillan tanga gelli, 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 gelli Mali. Nalli ma Gambi. Ke yaxare be su lew an ga walla hon binnira, hon xullira, kafiri yaxaru, silami yaxaru. Hari Allah maga, hari Allah ga maga haram. An ke lo kine kizuwa. An na ke aruna ni gollanga, an ke ɲugo, an na daha. Na tuna ti yaxarin xibare ke hakkile ɲani. Hakkile ɲani de. Kajali ka yigo be ke problème ga maxa an na tuna ndi ke ga na bange a yagun xoroni buru. An na yago an ɲaxenda. An na yago an ka lumuda. An kenda an ka yoro ga me kuɲini. Ale ɲaxaren dando wandi yaxare ɲana dome. An do an ka yuna me kuɲini kam moxo. Xoronta hay non kanan lay. Ke yaxari xa be dan kina ga dome anta kan nan lay. Amma ga yaxulum bagandi. An ke ɲaxulla toxo ke, a ken xa be gani, a yaxulla toxo ya kina ga na ketu. An dan kina ke di hoye axiru. Kono maxa ɲaxulon cabari. Ay na tange ɲango dangani. Wa su'alu tasi', question kabundi ɲa hay ke kulu sasa. Naam, o ti wa su'alu tasi', question kabundi ɲa ni re. A ti wa londo sino 14. I ga londo. Angleterre. I da yaxaru sikke mundu. Yaxarin pana i ne gale ɲaxare ɲani. Xa keta i da xaru na denge. Angleterre, kayitin xibare nga xoto. Ke ɲaxu bugu. I da hillandi mundu ken Espagnol ɲa yi kelli. A giri Espagne yari sagata Angleterre, i ro tayi koyu sikki. A ti ken da toxo Angleterre. A yille katta ba musanu ɲamane nga, ba musanu. Amade nge sabatino. I da yaxarin cikkandi mundu, masha Allah, wala quwwata illa billah, alhamdulillah. Kelli i da kel, i ro ti kenga, ken taxu lemmu ngi da naxa. Problème xa be gi ro ken naxa, i da ranta taxu nuna masala. Bo maxa jehende, a turi. An ga na masala ŋun taxandi, taxanu 10, segun cuni wandi xalle ɲe. Keta, a ga na wandi digamen koy kenta jaabi. Na mo gidan ke ŋa, a ri jangana sittinŋa, a ga xo an ga nday. Geman ke ma, a ri jangana teringa. Nanti sere maxa sangati yaxaren ŋa, i maxa yaxaren noxundi duwa, yaxare a tuyinda i nanti yaxare ɲaane xima ŋa yi, i wa digamu nan ŋa nanti teringala. An ke ŋa xo be ganta janganan sittinŋa. A do xadi, a xo sempeti wo hoy i nanti wa xaalisin xeyini kata karanko ŋa. An ta dungene, an na mugu an koren ta kara, an koren ne nan gunne. Ken ɲa hagari yaxari sasa. Mira conseil kitta, ar jawabu na tan na jabe ŋa. Kuna Allah ɲa ganna ar nan do ke yaxare ken cabatindi, na ga toxo dome, na gidaray, na waseray, an bay ku benu kunnu kundu, a ga na yaxare ke kuji kunu gay, ayni bogay. Wa sani nga helandi be konne, ke ken beti higille. Maxa terinka, a ga ti mantin sittinŋa. A ke ɲa haga ɲa ko mene be ga dinge sittinŋa. Sere ga maxa ncendini ya, wandi hinu ɲa konno. A ke ɲa haga ɲa ko be ga din terinka. A do sere be ga na ni anke nga sine sere maxa xeyini sere da kara, ta koren ta kara, sarano nga kara, tabinto nga kara, miskinu nga kara. Ha? Hotana, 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 hotana. Kunjo hukuma kare ran kunne. An ga na ta ko ken na maxa demandi. Ken beti golle maxa terinka. Maxa jennana an ga na terinka subhanahu. An ga na ka hay kendu mersi, an ga na ka hay kendu mersi hey memene. Maxa butu a ga ɲa na fitna i xana ga na kon, koni maxa ɲa, koni maxa ɲa, i tan na ki wandi hi konne ŋara. Sere su ga be lebu ŋa ŋa, a ga na dalla, insha Allah, wa tun kani Allah, Allah wala na ko sakka na golle ke wara, xana to do. Wa su'alu ya asiru ke so tamundin bay. سمع أن الميت حين خروجه من داره يتكلم ويقول: قدموني، قدموني، أو يقول: يا ويلها، أين يذهبون بها؟ A ti ke da mugu nanti ga na furen lo samma ga ni daga ni bakki kan no ti fure ke diga munwa. Yalla ga ni killi sirgu men na mugu xaraje wondi karama, xaraje wondi konin qorto kama kin darda. A ga na ya killen ga ma siro a tiniya, i toxo yimme koy, xa i dangana minna kundu, i toxo yimme koy. I ga na furen nan ke diga be ko kundu, ya lahumma yonki ke an diga munu ma fate ke an diga munu. Al jawab, na tan da jabe. Ke diga me sahande ɲani, furen ga ne bakki kan no na diga munu. Ken bari se Bukhari. Ya lahumma ke ta fate ke an diga munu ba. Ma yonki ke an diga munu ba. Duwa hunday. Yo, wa nati yonki ke lini saxu samba ke do fure ke na ga diga munu, nduwa hunde. Yo, wa nati yonkinu yala yonki ke an cagene fate ke da ga diga munu ba. A ga ɲa hohoy Allah kello wa kubana be su ɲana. Kamen yonki ke an diga ma fate ke an diga munu. Nduwa hunde. Nduwa hunga kebe a sahande ɲani fure ngane bakki kan no wonni a diga munu. A ga ni killi sir gume, an na mugo qaddimu, xaraje wondi karama, xaraje wondi karama. Killi bur gume a xarunuwa, annabi ti sere suwa xaru xanne muku a ga nta jinnan do hadamare, a ga nta hadamare me. Ndoro ngadi ken pare sere Bukhari. Nga hillandi be kono ala kulli hal, a katta ɲana mo gonsu, yonki ke an diga munu ba, fate ke an diga munu ba, yello ga na diga munu, on ye arno killen cironde, o ga tini qaddimuni, qaddimuni. Xaraje wondi karama, xaraje wondi karama. Kende ke ta di kane wari. A kilun cu taxu bo sere ɲonkinta bakka abadan. A ga mi dagarantu. Wa su'alu li hadi ashara tirni tamu no banan nim bay. A ga yaxare ɲana ga keso keso a wunu. Ya lahumma ke ga siga ɲani banki na ga na la higandenga. A daga nante ne ɲa tirni igandenga. Ne har ken ko ta ga heti. Ina hini kitan ta ko ke ya ga siren kam. Al jawabu jabe. Na tanda hada laysa min husnil mu'ashira. Ken ta kahini kapalle maxu ho sire yaxundi. Allah qadanu Qur'ana noxondi, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Xara yaxarun kapalle ngaxu ti hi sirondaxu. Kebe kundan pa konno gella ganay kundu a ganani. Ke heti kapallen ciraxu yaxundi. A gana nda a gana gaja kiɲe, a gana mumene xara kira gana jikkundi. Na kuɲa hari bito hilli sikki. Kudana baga baga na kanundi. A gara kebe ɲana wasa me ɲana. Kella wa ɲana. Anda mugu de. Xa ani kenga heke. Na ɲanga na pare yigene. Yaxaru filli xana maxa. Anna bane tirindi yigandenga. Bane kenta tirindi ni yigande a ga sorna ɲada. Amanya. Bo foni, a ga yaxaren torno. Ho ho ga yaxaren torno, an ga na dabari, amma kapallen ciraxu dabari. Ho ho ga igon torno, an ge ɲaxare xa ga na dabari, amma kapallen ciraxu dabari. Ho ho ga yaxaren torno, maxa dabari, a ga nta ho be dalilen ga an ge jigo maxa, a ga daga na dabari, ho na ho kahiya. An ga di yaxaru ken ni xose ɲa yi. Ken noxo an ga da imben taxiya. Non ken ni haqqe toxo yere ma laxara koy. I na yan po maxa. Tonŋun ti maxa no honan ka hiya. Alla na ken da ŋendi, annabi Alla ken da ŋendi. Xa ga na ken butu fofo ga yaxal ga na toro na toɲa tayi. An da ka hini kapallen ciraxu ŋa. An da ka hini telengon taxu ŋa xayi xa an ke ɲigona ken tu wa saniya. Nga hillandi be konno, mbay misalu yogonu konnanda. Finu benu ga yaxaren torono. A ga nta mulla kinen ni dabariya. Ho hana tarku dukhuli baytil mar'ati wa darratuha tara dhalik. Na yaxaren kompello ye ŋara, a di teyne ŋa me kamma, ŋaro na teynen kompendi, an daro na kompendi. Kuni xadi yaxaru ku, xorne yaxaru ku fahama. An yaxaren bane gana ya maxa ŋa hi, an na Alla wa hinu tammi dabarne a na muɲi, a do teyne ŋa na i me kamma. Hari kempi jakkan, jakkan, jakka, a ra nta muɲi. Na lo yaxaren kompendi, na lo yaxaren teynen kompendi, an daro na kompendi. Teyne ke tuwaxu ŋa na ni kendi, kene yaxaren torono. Teyne ke hamullen gorno, magara masala nge ŋaray, sakka gana gemu, tey ɲawa se. Maga toxo doxono, Alla bonni, alaji xanan ke yanqi gabe, gabe, gabe. Ya ji joxe ɲanqi na kunna, kawa gadi, ay lerni yanqi. A do ku toro ke yanqi mbi me ya. A na ɲi hayda na tuyindan ke ɲa nanti, an daro nan kompendi, a roni kompe ɲa. Amma kanu ke manta, hinu ŋa na filin gam maxa, dana mo kan ŋa na mo ti alaji. D'accord. Wa thaniyan, hotana be ga yaxaren torono, na laxaran kutu yaxaren ŋa teynen tuwaxun na ɲi kendi, ken yaxaren torono. Sikkandi, ho be ga yaxaren torono, an ke ɲigo, an ɲiramun cu lew, ni sudde ŋeti, yaxari mane banŋe. Teynaxu ɲa xoten ni, a lasamanten ni, a complicanten ni, a xurtu xartanten ni, a mankuɲa ti ŋare. Ken ga na ga, an ga na hayi teynaxu ga na ga maxa he kundu. I go ŋa ni yiramun cu xoro, i de ŋa yaxari mane banŋe. A ga yiramun xoro ba ke yaxari banŋe. A ma tumandi. Xa ke maxa a mi tumandi. A di roxo, a da roxo xa mene. A na mugu de. Na. Wa na xatandi, na yaxaren ɲigande ɲigen toxono. Yaxaru hille ma. An ga ke bane gani. Ke bane hara sombi anta minne. Ken yaxaren karne. Karagandi, na yaxaren kuma texen ŋa. An ga balla maxa xan tige xusi, an ga lojuru suntano. A do ke bane, an do ke bane, waya gunda barne. Kene yaxaren torono. Tumundi, nambara sikiti yaxaren xibaru. An na sikita teynen xibaru, an na ke ŋara. Kene yaxaren torono. Walla marinmu, ɲerundi, na yaxarin banen ncarano ndaro, banen ncarano, an ta hara tunanti kundan kalluwa. Kene yaxaren torono. Segundi, na yaxaren toxon laga na bonondiro hadamaxu ŋa, na toxon canki. I ke yaqqe mene, a na kunduwa, a baka kunduwa, ar kene yaxaren torono. Wa tasi a kabundi, an nan doxo yaxarin banen lemmun ŋuttu. An ta katini ke ban, inna cintanga mangada kitere ngelle mo laga ni xata. Ke yaxarin bane yare mun nan ken kamma toujours. An ga ni bakka de be ŋandi yam bakka. Lemmu kusuna wuga tanga pa, pa, pa. An na ke bane re mun caga, nan na ke bane re mun, an na kullu woto nandi na daga. A ga di allu kumar de. A ɲandi menci, xoron kanu ya Alla yaxaru kudi, ino, annabi ti ino, ino maxa xo kasorankowa. Nga sikkandi be konno, ante ne ke be kundu an ga ti yanki na wala gana i ga bange, an tan ɲigande ɲigana. Ante ne ke nan ganalla. A na ti nanti duna ko to mbara xini, an xa do xa kina ra walli ŋono. A xa da xa na daga problème ŋita. Duna koto ɲama garanti warabiya. Nga na xatandi be ko nan ngira ɲaxare tirindana. An na muɲi, an na sabara, an na tubi Alla kamma, an na duwa. O xa na duwanda, Alla ra wala na ri hinum paraxu an kinana killen batu. Gellanga makatu ken dabarni keta ke suganden ŋa maxa an nan toxo maxa. Walla man nan moxon ko an coronda bo ke moxo be gana ta xo tembe. Manka mangana gare ko wa su'alu thani ashara. Tirindi tammundi ɲani ke a do hillande. Ila ɲaxare go an fati Afriki, an na mugu de sama xiɲe na ragana bunu. Aw yunga sino 11 axu safadi. Hadare ɲugu bane ya toxo. A ga ra kube ni toxo, an da ra ɲa iramu ɲani yaxari iramu idi taxandi. Leɲugo ke ga gemu kube nuwa. Ini sadaxi miskinu ŋa. Leɲugo ke da. Bawo yaxari iramu ɲana ken xani igo ɲa. Tirinde ke hay kay mane ma daga walla ma ama daga aljawabu na tanda jabe. Rahimahullah. Alla gana hinne xale ɲaxar kebe ga fati. Awo yunga sino 19nde sare. A fo nan xayu fati lembane. Alla na hinne alo silami hurencu lew hillandi be nga konno. Afrikinu Alla tanga ɲa do ita. Yaran kunne dan senga ben numéro. Na soro ga ga soxlo makkanten di tiganten di. Kaccinde lawa ɲini mekki ɲini an kenta kanto. Bande, bida, walla ku harano, ma Alla ga no tanga Alla ta, nget, surtout be nu gana ɲane ŋi walla koy gana ka xore, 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 I ga na, i na an daga fen sillo bera xorenŋa. A na i kaɲa hay xa ga xo galle. Ke maxura, ke maxura, ke maxura. Ka ke haqqe, ka ke kuradu gem bakke ke, ngira simma xa da fen sillo ken. Gallen kutte xa na fen sillo ken xay. A na ni hella xora na xusa su fen si ken ba yan ken ba na ya kay, xa na soxo kendi. A ma xura, kacinto noro batte ɲa. Surtout xa wo kedi, Alla samantani toro. An da famu de. Bon, ken bire ke da, masha Allah, wala quwwata. Nga sikkandi be konno a ga na ira mukura ga gagana, ga hay gagana, ga ni xar simman ta xundi, lemine ke da, ira ga ta gagana ga xaso. Na simma de, ba sunde ga ni sadaka. A ni baraje, an ne lemine ke da. Wa su'alu thalith asara, ke so tamuni ɲa do sikkandi axinu hilli ga na butuwe. I ma sehe me da mallara ɲa bane nga fatini ken xa kiten na kammo, kebe ga fati, a dubaru na kammo. A ga ra kebe toxo birene ken nan xa mani xa ɲa na al kafara kudu mo ke junubu. Al jawabu na tan na jabe. An da telle muslimen da an na lagaran kutte an punu silamen ŋa hobe ga an punu bito sikki. Kame ho ho ga na wara xanara. Nan punu bito sikki xanta sehene me da haramun tenni. Sere be hina ga sehen joppani hunenga. Ayan basu bane ke. Na famu, xa ga ni xa ga wara mi do dunan xibare ɲa. Xa laxaran pi ɲa ga na xa wara me ken Alla xonne ɲa, fasixe ɲa ni, Alla kutana ma ga da a bangandi soron dangani. A daga nan burse ŋa nan punu bito sikki. Laqad kama ɲimeti illa an yakuna fasiqa. An doro ngini de. Wa thaniya nga hilande kubbe konno kebe ga fati. Sehe ma ɲa di a xinna ga, o tini a ta fati junubu xoren kamma ga muslime ɲa. O sallinaya a rogondo wada sikkandi sabunu benu gara waselene wala garan kuti Alla ga tokono. Sabunu benu gara wande mananga na kunda bari. Hando serera ganta ga buttume ho hana angana nanti golle ki haramun teɲani junubu ngai. Ando ke gaja. A ga da me toto kitab, a ga da me kaba. Ho ho di toxe kimma wase. Ma haylo junubu kapandu ma toxe nga. Junubu ɲana ke moxo be kunna mpa da barni. An ga na ke tonande mana wa thaniya illandi. Ando seren na lagaran kuti me hobe ra gande mana xamma ga ken da bari. An ga na tunantando lagaran sere lagaran kuti ndenga na me ho antallan kapambu tumbindan pammindan xammi bawo an na soronga la ga diga muna da an kanta ke munna. An ke ga ma kori duna summa ga diga mara ken na haraman. Ando sere be ne ga saxe habe kella wa kuɲini. Ho ma ka hamma ga hammin no hammin. Wa thalitha sikkandi an na tunandi. Kebe kunna nga buta an ganta sehena da. Abire ke ho ho sundan maxa. Al amma ho ho mara xibarun ni. An ga ne butu serenga. Butu sere be amare nga maxa an butte nga ho tornayi. Warabi a naxatandi, an na tu nanti, i da hoɲa sere, a ga ngarawunta ke ga ra kebe dabarangenga. Wa khamisa, hi karagandi be da gande man lagaran kuti an ga tokoranda tu nan tampandu ko wana kundu xeeri be gama. Andi nke, andi nke butunde ŋa me, o nta sehene me da. Alla we ntirindi ni hoy kebe an ba junga. Nda an butunte ŋa me, o nta sehene me da. Lawande ni hoy kebe nga tu nan timba junga, nga tu nan da hanya ma lanta, madu kuma ba. Wa sadisa tummundi lagaran kutiye, tampiye ɲani a do joten do kanuye. Kebe kunu a ga nta sere me da, xa ga ra me ɲi nuxu sanda warta, an butun kuti. E ara ken baga. A xa nta diga men diga mun xa kontini xa birenga a ɲana, o nta xa sageno moxo ndi xo daru, o nta xa sehene me da. Yangan xata xore xa da ga terle. Wa su'alu rabi asara, ke su tammundu ɲani ke a duna xatandi. A ti watu nanti na seren porose yaxundi an ta ragana, xoy ga da mamu kumu xobe. Yo, xa an ga na hayindi sasa katta jamal lagare muku danke moxon dambe, ko lenki do muku xa danke ma danke haqqe diba. Nda ke go munda, nda ke gare munda, nda ke go munda, nda ke gare munda. Est-ce que sere be haba ga na tan na ɲaxi i go ŋa, i go ke jikkun cire silami ɲani, an xawance ɲani, an ga na tan da yaxini ken jigoy. Sarna kuti be ba? Al jawab. Na tan da jabe xadi taqaddama al kalamu ala mithli hada. Wala mi kemen ko non xaso nanti problème nu kunya, problème nu hilliya. Haba non nux manun kiye. I ga ɲaxu laga dani forcé, forcé ndi moxo be yaxun ŋa, oro wacini dan ken forcé ndi a dangi haqqe di bu. I ga di katu. I ni yogonu kattade nanti maga ɲaxa i go keya. Yogonu an na ɲini lojurunte ɲaxa i go key, i na ta ɲaxay. Yogonu an na ɲini a kardo i kara lato, i na fas nanti maga ɲaxay. Yaxaru yogonu da posne mini na dukkani. Honu wuru nan daga do honga. An ga tu habanu dangen dangi haqqen di. An da famu. Bon, o ku ga lenkiri mu, o kiye ke ga liberté dangi haqqen di bu. Walla billah. O liberté a dangi haqqen di toro. An na serenyi, Ke yaxanbane be kulla ga tinta mulla. Fofo ndey. Silami ɲani, a ji kuncira har bane, hay bane, hay bane. A na ti ndey. Walla a na ti na ke yaxanbane, xa na yaxun dafu, a na illa sini xadi, i ndey xadi. I na hotana. Ngatu. Xembiran dangi nem paga ɲa karon bil. Kirisiku forosende ke ganni, c'est un peu dépassé. O ku xa je t'aime, je t'aime pili, je l'aime, je l'aime pili, il est con, il est comme ça, o ku xa danke, c'est tellement dépassé. O xa danke ngam mun dante mun no xa dangi hakka no. Wasani. Nga hilandi be ko nanda, kanga taxu, an ka gana taxu kapingo su gana taxasin. Moga da wari nanti ha banuku, hara gana i forosende ke ga dangi hakkandi un peu, yangi nu sahaba nga nan xoto, o ku danken tammunda danginde. Bidalili mada, habanu ku ga da yaxu be raga na rondi forose ngama nanti forose ke yaxu ronowa. I ga da seren forose nanti mana ɲaxi ke yalla watini à 90% xeeri ɲalli bogu ku ɲaxunu sudi. Ɲaxen pay yaxaren xasa gabe taxunu kundu are munga da xalisi ngita. I da forose ana yaxindi. Wo ku xa dange ŋamunda ndamunda, ŋamunda ndamunda, ŋamunda dange xumane ndamunda. Ku yaxunu bone ɲampuno i jamunŋa. Hagatinte ke be munda kundu, an na ke ɲaxu bagandi. An na illa kine sere tanay. Dans 5, 6 mois, je l'aime plus. Est-ce que toi, tu restes comme ça ? 5 mois avec Kamal, je l'aime plus Kamal. Après 5 mois aussi avec Mohamed, je l'aime plus, il est dur, son caractère, il est dur. A ɲi mena fayda. Muskila duro. Muskila duro, muskila duro. Muskila duro. Sere gabe gabe ɲa sabu nga sorondan procès, nan dannalle ɲaxare ɲaxindi igoyi, igo be, igo kebe antatu, anta buguratu, anta dambetu, anta jikkutu, inata kona kinay. Lenkire muga temi minda, anta kinniya, lenkire muga temi minda, anta kinniya. Ana kusa kori, ana kinayi korin kamma. Nimisi gabe gabe ri bogu kendi. Kunya kanu yogoro hay yaxini kunyu gube ga ti munda. Kumbano yati intaxi munda. Walla ga ti wa kenyu gobe munda manni kini kenya gana kinay kenyu gona ra batarangara. Wallahu almusta'an. Wa thalithan, nga sikkandi be konno, an ga tirinde be tirinde, ya Allahumma, a kama ɲaana sara kutana ɲayi ba. An da ɲaana sara kutana kenga, ba ga tinta munda. O ra nta sina di sar nan kuta. O ra wati na di sar nan ɲagundi. O ra wati na ga yimo gonto a nimisini. O da ken gabe, gabe, gabe wari. I ga nimisi. Ina. Nga hotana be kon nan dangani hi sikkandi kenni, mani kanda ke moxo sabo kiye kel kuntu. Yaxun nan xosana ga nan compliqué soron maxa. Nga mun nan da yaxun bakken tan, ho hana, sabu hana, wona jamal lagare, jamal lagare a xeeri ɲa, a buna ɲa, buna a xeeri. Wa thani illandi, qillatu tarbiya, mare ɲallo. Mare en konto wa lew, ko tabe ga wala. Kiyan na ku sabu. Wa thalithu sikkandi adamu likhtiyari inda zawaj. O ganta ga sugandini yaxun bire. Oho gaban gabe gara kube, oho gaban gabe an na seren po gabe ɲi na gari yaxare kebe yaxa yaxalle mahe. Nta do silamaxu, nta do silamaxu hotana karande. Soninkonti soxana ɲaxen ni gollana ɲa. Ana ra kebe soxna na kina golla. Sabu na xatandi lemmun xanuye ɲa ndango maxa haqqendi. Alla nta xa lemmen coxini hari folomani ne. Sabu karagandi soninkaxu ɲa lahi xollon xorno. Na ngiri bakko maxa. Xorno gi hay ke. Sabu tummundi ngani kebe i na burenga wo. Sabu ɲorundi ngani kebe nasaranun cerande, nasaranun mbelande, nasaranun jikku ɲa lahi kiɲono, nanta kiɲoy. Wa su'alul khamis asara, kiso tammuno karagandin bay. تقول إنها في فرنسا مع زوجها، وهي المرأة الثانية. A ga yaxare ti na Faransiya, i di kina di teyne, i ya ni yaxaren pillandi, i su ni me kamma, o su wa Faransi moxon tu, Europe moxon tu, a ga ni me kamma, yaxaren pillandi mana kompe mundu. I da sari kina ti hatte kompe mundu. Ti alhamdulillah, mi ga kompen kitta, i da kompe giri, me toxo, tout à fait normal, kundun xani xamene. I da kompe ke di toxo ŋa ke ta, i wa kompe ke di, i di remmu, i te nen xa di remmu ŋa kompo bane ke di, i go ke yan daga sikiti ho. Naxa, fitu fatadi, luwazi, lemunu ku fere, har ba, har sape, ke ga toxo. Ti bo, i ke wa gollini. I di hari gane golli ɲaŋa. Te hari gati kencu mi toro, i da mullo ka siwa na ti mi gana ken ka taxandi. I na ken taxandi, a na ga ke yaxarin bane kompentu wata. Yo, ke ta a daga tuga ta yiba, a ma daga tuga ta yiba. An ga tu an ken dini a daga tuga ta yayi. An na ke ɲa kono. Voilà. Bon, a ga na ɲi sasa ga n cikkan xa fere ke honne. An ga tanta ke kono. Bon, ken bire ke ta, ila same. I har lemunu fere, har sappe, a ra ndarni. Sasa, digame ke dalla tiren tiren. Décision be gi ma. Kinni ila hinan tada ni ko ani bangen le ɲa wara. I ga da mugu nanti yaxare be ga ni kina xata ba ke komben noxoni a ɲaana sara yaxare ɲa. Yala ke digame sahantini ma masaha, a do i na junubun kitta ba i ga na ken dabari min ta junubu kitta aljawab. Na tanda jabe nga hina ngira ɲaxare, barakallahu fik. Allah ga na barake randi, an ga da duwan ciru benu kono da an ke su ke jabinden kani. Wona tanda amina, ay ni jaban, ay ni jabo danga, o do silamin jullew. Wasani. Nga hinani be konno. Alhamdulillah, ga tema Allah wari, a ga da komben ne on danda. Allah jalla yamba hinnande ne ge amagan. Abada, an ga bite noxon. Kuri ga na harri, manga na daga bere yesere kamma. Allah ga da ɲimme wari jaga haraga ne kombolle minne ya. Allah no wari ga tema Allah wari. Nga sikkandi be konno nda khalisan, an ga da hilin ko bo be gelli kundu a ga na ɲi su. An kine maxa wa ke dabarni. A maxa wa ke dabarni moy ga na ga maxa. Yaxaren naxa hanga jabinten na i kinayi. Falaysa ma'qulan, haqqile ɲaranta wuttu, ti i go na ɲi yaqqen banŋe, an ŋa xenxeneno, an ŋa yigeneno, an ŋa saqqano, an na mugune, an ta naxa hane yaxare ke xa ma ti yampan maxa i naxa handi. Anta ɲaana. Ken cu kamma na ti xanan kahi location xadi xadi. Yaxare ke xa n cikiti lemmun fere. Hay men cikiti luwaye, hay men cikiti fere, a konti manga tampi. An ŋa tu. Ala samanten. Ay mena fayda. Shari'an karaba, luwan karaba, haqilan karaba, ke ke na tabali ɲa kamma. Cikaw tabali bi. Sori wulde, xolani rek, xolani rek. A fayda. Warabiyan, nga na xatandi be kono a ga yaxare ke da namama. An ga da conseil mundi nga kattan billa gande sisi wo ɲaana. Ban tan baga décider, an nan ta maxaran kompe ɲaani. Xamma da bari hina an ga lo tirindi. An dan ke din pagal. Ko nge o France tu, ni France ya. Tambille ho sine nga no be. Allah wa ke dabari ni Allah bane, ho honta bakkat. Kanga maxa dabari manga da sari nga nin kon sa yennugo. Billahi wallahi an dan ke din paga. Ho ho masabu an ga da ke saxul no wure, nci me maxa an caxunte ɲaanoy. Nci me maxa an no munda an ga do terinka an ga da an ke so kete. Nci me ga maxa o ga da kebe ko, an na ke ɲa dabarini. Alhamdulillah. Allah ga na an baraji xeere. O ga ɲamarni kebe maxa ken dabari. Maxa ta maxa rambangi. Muɲita, an nan jabarita, o na duwawu nga bondi, o nta xona. Hi karagandi, sabunu benu nga tinta ɲamarni, an nan danke golle dabar nan ta maxa rambange. Nga ti an ga din tirindi, nga ti an nan maxa ken dabari. Sabu benu nga tandangani, an nan maxa ken dabari. Sabu hana be gayi, li anna al baqa'a ma'a ar-rajuli ala hada laysa harama. Bawo an do igo ke nan toxo kundu, a na ya ɲimme na siganda lemmu ku fere igo ke dari, ige ba na saxo a na daga, a na dan naxa hana lew, a haramun deti. Golli haramun de an ga dabarni. Da Allah ɲaga aynin tanga, na sere ɲamari harame. O tiniya ta an dan pakke ɲaraga na xenundi bakka maxa. Sabu hana be nga tan nan maxande so ke dabari. An bayi moxo be kundan ɲimme ga sikkan fere ke harame heti. Wa thani hillandi, an bayi moxo be kundu nga tan nan toxo kundu an nan maxati an maxari an baɲa, an bayi moxo be kundu, an na baraje ɲa gaben kitte kiyedi a do tuga do an ga na ŋeme ga na xarasindi. Wa thalitha sikkandi, nga tan nan maxa de siwon baraxu, nga tunan dan bayi moxo be kundu an ɲimme ga sikkan fere ke, billahi nga tunan di Allah wada. Allah wa sikkanda lemmu ku fere nga nda ho, ho tornanga. Location paga rini, a ɲime dango lenga mey, an na ɲina luwaye ke me luwaye ntoxo ɲani, xalisi gabe hebo lemu moxoro ina. Soron ba maxa Afrique yen kono yaxaru ngegi tu, i ga sikkire mun ferenga, kunkun ku xaso nga na karama Allah megani juti xeeri bey. Yimme haga si lemu ku ferenga de. An ken xa. Ti en France. Kayitunu nga maxa fo ho dambe. Donc, nga na tanken nan toxo kundu. Fo wani manya mari kebe Allah gantara Allah wala. Warabiya na xatandi, sabu na xatandi nga tan nan maxa tigo ke maxa ramba nga nan toxo kundu. An ga na ken dabari suwal nga ma mulli fate ɲa hangena. Ando yigo mbay wala me, a ga fate ya gum baka baka. xa lemmun ŋa xa naxa. N ke n fahamunden di, n da haso, i go ke na ɲa maxa kundu yimme, maxa hara naxa, an ɲimmen ciga naxa, handan lemmun naxa, an ɲonkin cahante watten tanga, Alla wa kamma wa ŋari jaxana, an ɲimme nandu naxa ha, an na lemmun naxa ha, an baraje na tallan gabo, an na baraken tallan xoban lemmun da, xasuna kay xana lemmu kure xani jikkundi, lemmu kun tamankini may, in tamankini habay, n ke da ke ɲa haso an nanti i go ke na maxa ran konpen ŋa yaxun nan bugu, an da lemmu ku banen doxo. Wa khamisa. Sabu karagandi be nga tanna maxa ken dabari, an na muɲi ke moxo kamma. Ke yigo ga na daga sasa, yigo tara be ga na ri. Aha, kollini. Ke be ga ri ni a ga do mani gallini. A jikkundi maniya. An da simma kella walle mugu toran muɲini. Ndege masaxay. Sabu tummundi nga tannan toxo kundu. An da maxa ti go ke maxa ri. Bawo an ga na toxo kundu sutindan ke digame sabu. N xa na baraji ɲa kitta. An ga na hili hili sabundi n ke wure. N ga barajen kitta kebe di. Na ke ɲa kono, an na ɲa. An ga na tanna ya gu ke bagandi kuni go ke maxa ran banŋe. An duru wa bagandini ke. Xa barajen ti n ke da ken di. An ga na toxo ke moxo kamma kundu kati. Insha Allahu, Alla ga tu ke su yonu ku, o ni jaabini xa da xalasiyen do xanuyen do noxon kullaxu ɲa kamma, o jikken ŋa Alla di, a no baraji de. Ken cabu dangani, o ku katta, o katta ɲamarni ke ay. Alla rawa dangani hinu kunari hara xisra. Tirindi tammundi mbayro tummundi, i da yaxare yogo wa yaxi. Jamane yogo, a da jamane ke toxon ko, yaxare ke ri jamba. Ti bo ken jamane soro, i jukkum biti ho jamba ya halle. Ya Allahumma, wara gana i na yaxare ke langaba. Man daragana, al jawabu na tanda jabe ho hana. An ga na jamane ke be toxon ko kun nanti ke jamane dun ko ni jambene, o kuna ke moxo kunduru ni. O ga ma kori, sere maxa wandi jamane toxo ko, ti hi buney walla ma lebu. O kuna ken konturu ɲa, parce que a ga banga be ken na fitna ɲari tini. Hari kota yogo ga din xey, ga din xiri muhadara kota yogo. Maga da kidiran gille ke awtu, an ga do kidiran gille ke wacca maɲa, tambaru kidiran godoro ke su giri a lew. Soferi nda du toxo. Ke kille. Ho ho ma ke bonondi, maliyonu kuwan. Maliyon kamiyonu kuwan na keraga na bonondi. Bo poron di jamanen ŋa. I ga ri yo kingu dore mbanga, i na daga, andi ga na ri, andu kunna ge mu kille noxondi wuro. Inta hare an kunu an ga dangini. Ken da yi tarballe me go wadoyi. Ken ni maliyen ɲa. A ga may sike o ma xayere. Karamando, karamanda kaccalla, nda kaccalla wure. Danga to Afrique yo pono wongani kebe. L'État ke na kille ke walla ma ga bono na ko tallam bono ke ana, ke ana ga bonno ɲeme ga lew. Bon, nti ke, Alla sire ɲanta, Alla ga ke mudu sahaba eta. Ngana hay Mali, Mali ken jamane, sere be ga da passeport on kita Mali jamane, ngana Mali he. Nda katta ke haraxu, na riti, na Mali hi sire ɲa riti. Kudo, na hakkile ke fay bakkay. O maxa toxo digamunu, wandi jamanun kamma nanti i ma ɲa. Walla mina kunduwa. Wandi jamane lebu maxa ko. Wandi jamane haybe maxa ko. He, Gambiyanko he. Koni Gambiyanko ngumma wulli yamene. Maliye, an ga na Maliye ŋari, an da xawye wari. Sénégalais, an ga na Sénégalais ŋari, an da nambarante wari. Ku digamu Cheikh, ku wa kamana fitna ɲari ti kundu. Ka honno gondi kinji ga bana, yo ganta sene. Ando Gambien ke diga kay gella gane ke ɲa ga ma wundi. Ti ke ma wundi Gambi kutte, kutte ŋa. Ando Maliye de ga kay gella gane ke ɲa ga da xawyi ngolle ɲa. Maxa Mali su ka dugu ma bana. Sénégalais be ga dalaga nan nambara. Ken bane ya toxon ko. Maxa jamanu toxo ko ti hi burayde. Allahumma ganta jamanu benu, kallungora xungina, masala ko Gajagan kondo Hayran, he. Hayran ke ni sere. An ke do Hayran ke yere me kamma, ken ni kallungora xungi. Walla Jahunan ko, mungu ko hari igu ɲitte ke tayi go mi daga ko no tingati, tingati ti Jahunan, Jahunan ko ɲitte, ngata logo Jahunan ko mbane da. Kallungora ɲana ken ko, ha, kallungora xibare ke, ken ke lawa ɲana. Xa kallungora he jamane be, ando be ga me ho ko na bane ya da. Jamane su ga di lebunŋe. Jamane su ga di defo ŋa no xeeri ŋa no. Sere su ga di xeeri ŋa ŋa defo ŋa. Debe su ga di ke moxo bane, ka su ga di ke moxo bane. Wa thaniya ŋa helani be ko nan ŋa ni an ke be ga tan na ke ga yoto a da njamba. O kuna tunu kan moxo nanti yes, a da njamba a ke madiga. O ma tawe bera ke sheda nan dayre. Sikkandi hara ga na sahananta ya nda njamba dan toɲa. A daga na Alla ɲaga nanti Alla ke din toɲa mbakke lagay. An na la ɲaga mbaqi ŋa duna walla laxara, xa langandi gabe, gabe, gabe ke a ma ɲa. Langandi gabe ke be ga da tubogu, an ga ma mulla sagene kata langanda ranga. Wa suwalu sabi asara, tirindi 10 ɲani ke ya do ɲerundi. Iri wakansi ɲa i di kapalle ma, iri wakansi ke i soro hilu sa Alla da ɲa sere bane kagu ɲaxare ma wari jaxe ma wakansi nga yillene. An da mugu de, ma wakansi nga ɲemene, yille. Yille ucilate, bane ɲaxen da xiri nanti wari jaxe kati an da noxon liya. Ya Allahumma kita, hari da wajibinte ɲana kine ke ya na kelle me immenci ba. Yaxare ɲi meti halle kati ya noxoni. Iti ke hagadi kunja xale. Aljawabu na tanda jabin are meheti. Hadise be ga tanda al waladu lil firash. Lemme no bamini kata sahura ɲa. Yaxaren ki bira ɲino ngande. Yaxaren gana wa dingira ngadi kine suwa me kamma. Hara gana lemme tana sara, hara gana kine kere mega he, kine ɲan kata sini sorona ire mehe na mi Alla nga. Ko kucini kine ɲare men. Xa kine nga terrang. Xa su tummi sine, sine do ho, sino hilli, sino hilli do ho. Yaxare ngana wara jaxe kendi, al waladu huna la yakunu lil firash. Kele men da ɲana kine, kere me. Bo kine ke anta hini re me ɲani, inda me kamma. Xa, malheureusement ke fatan kallen xorna, ga hinna soni ngara noxunu yogonuwa. Ina ko sey wala gena forcé, nan tan na i menci. An baba nan forcé, nan ni ke toko kake. An baba nan forcé, nan tan na birandiniya, ku hayla dono ay kundu Cheikh ma anzala Allahu biha min sultan. Dalile suma yan kake, keɲi na sere ɲamaru hoya, kebe Alla ga nta wutu. Seren kagu ɲaxaren jidi a halle. Seren kagu ɲaxaren canga a halle, a da tunanta sanga, ke wase toxe. Yaxare ke sare, a da tunanta sare i halle, ke wase toxe. Ari, a da lemme ke ɲino, ke wase toxe. An na ti ma gana lemme ke menci, il faut que obligatoire ma i fana toxo kake ya di wa i mere mum moxo. Xoronte, xoronte ke korosini siri. Ina. Wallahu almusta'an min ahli zamanina. Wa su'alu thamina asara, ke su tammundi mbado segundi. Iden ni wonya do yaxare gonyi do me yaxare ke silame yaxare henti. I da ɲa moxo moxo nanti wa yaxini ma dunge ke taro yaxare ke ko sawuru. I daga noxo tana. I da to iya. I da here ɲa mi garini. Le mo sikira. I da yaxare ke taxundi kudo an silama. Yaxare ke dunge silama xo ŋa. I da yaxunta fu ina xa. Yaxunta fu nden pale yaxare ke alahi bakka a bugu silama xo ŋa ta. A ti sara no ma dunge lew nanti kalla i ga dina kebe di kalla kenya di toxo be ga ken toxo an toxanga. Keta kenya gari i jaxale sasa. Le mo sikina xa. Yaxare maxaru na toxo silamaxu ni. In xawana kenya kam moxo na tanda jabe, al jawabu jabe. Toxon xadi de, keni kaba ku xore ɲayi de. Faransi nuni, dobo karti jamane ɲa. Yaxanne ke fa bo ɲuna ntada nanti na pression la kam fo kam bogu dina kediya. Est-ce que luwande ken kiniya? Matu. Mpay do Faransi mi luwa ɲa de. Faransi gana pare sasa nanti ɲana silami ɲayi. Est-ce que Faransi da luwan kini les parents sarno kuyi nanti no? Maxa ɲa silami an toxo na sarandi na ɲa. Je ne pense pas. Masaka kenga fara Faransi luwan. An na famu de. Bo illandi, masha Allah, la quwwata illa. A ga ne nasara yaxare ɲa ga ne yaxanne ke. Nasara ɲa ga ni fonta yugo. Hara ga ma silama. Nasara ngi ala gana yar. Comme an da ko nanti, degene ke di sara no, i kunta dina sudi, inda nasara di, inda hoho di. Bo nasara nu ɲani hina ba. Serlo ɲi ni tubabu ɲani, arani anda nasara ko ngillen kamma. Hari kenya, o kuni sugili nasara ɲa keta. A ga ne nasara ɲa ga ni ma al yahudiya ɲa ga ni. Hara ga ma silama o sharia nda de ngen do dangani. Ona kunya. Hara ga na qallu ga bi kurhin, a ga to ngono bi kurhi gamen. Yaxare nga maxa ndo kenta dina lemmulli ken noxoy. Ga watana be kono lemmu ku sikki be gina ga idi kita kambire. A ga ni ga di kita yaxun balle ya, marhabu sehele ire munya. A ga ni ya kita yaxun kane ya su. Are mo hede sharia lage. A ga na ɲi nasara yaxare ga heti, xala kona ga da ɲi gonda ni gollon xoro baka ke yaxare, koni yaxare ɲa ga benni. Yaxare ga benni kenda. Wa su'alu tasi asara, ke su tammundi mparu kabundi i kina bayi. Kenya ni torno. Bayi. Nga solo mi ke konno bayi futanko. Seren paba yaxarin pillandi kunna ke ɲaxilli bayi. Alors que kudo no gabu, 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 gabu. An paba gida ɲaxaru kuɲani bayi nga. Xa je pense que a kenga A na xo, a na xo, a na a diga moxo ke da. A na xo kiine ke haba yaxare tana. Kiine ke haba yaxarin pillandi ma sikkandi. Ke ɲa ni torono. A na ji ɲoxo i gumba laqqen. Soxoba wo soxoba fayda. Walla ga na sellandi ɲagamo, a na daga i joxo i raqqen ŋa. I tana maxa ɲa, koni maxa i toro, a ta ti hari xumbane, i ke ni joxo, gella ma ga ma sare. I ke na ɲagamo ɲoxo ke dingira yi, harandan ke lenkina ke ɲa kamma. A di toro de, i na ta mi toro i da gare ko. Jabe, na tandangara ko moxo be gelli kundu wa ga ni ke ɲi toɲangunde xempa. Toɲangunden xa ken paramunten ni sa. Alla da haramu i du maxa. A da haramu o xa maxa. Sere maxa sere toɲa. A ko nan kina da. A na digamu bayen da. Walla an na ko xa kagumen da. A na digamu ke xare da. Walla an na ko an ŋoli nun da. I na digamu ke xare da. Sere da toxo torandi a ma ɲa. Wa su'aluhu 20. Ke su wo tampillani ɲa ha yere xayi de. Ti sere be ga na salli ɲille ga, ga na duguta. A da sigiretin futu. A salli jimbo na man da bonno. Yegon ta bonno, yegon ta nta bonno, i da ke ɲa man xanŋen laga. I ti na wara i na mudin tirindi, an da bonno. Sigireti futiye nta ho torono sallijiya. Bo sigireti futiye an ta kahini sallijin bono firu. Xa ga nta sigireti futiye mparamunte ɲa. An ga na tuwano, an ga na tuwano ndigamu mbayi. An ga walla sira benu ga ta harami kun xalle ke ya sembenteni. O di mi kiye xa jamina ndalla, sigireti tora be ga yi. Xani simbono ŋa yi. Awa yaxo lagana ni hinandi. A na kittu laga ni hinandi. Awa himpe lagana na sallan cotti. Awa sondome lagana na raga na hinandi. Awa soron torno. An ga gu ɲaxare sirantime. Walla an do benu ga me kamma siran ke ma ɲa tan. Benu o da Alla ɲaga benu ga siran yelle Alla ga ɲi dema. I nan kata walla. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وجزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية. Mamadou Sisakho, mugu Senegali, minna gadi Soringo, Fouta, kuma nuku de. Le journaliste de Ɲaxamala Ngurlu, o wanduku, Sisakho. Anna président ku ɲene Ibrahima Janka, Papa Doro Janka, anna kuɲana, ado Injaye yaxare. يأتيكم العافية.